Ntashira nk'ibihe byacu ahoraho iteka. Yahozeho ni uriho. Ntashira nk'ibihe byacu ahoraho iteka. Yahozeho ni uriho. Ntashira nk'ibihe byacu ahoraho iteka. Yahozeho dusubiremo. Singigihembwe, singigihembwe, oya. Ntashira nk'umwaka, oya. Singikinyejana, Ntashira nk'umwaka, singikinyejana,
Oya, Ntashira nashira nk'umwaka. Oya, singikinye uwo mwami singikinyajana, singikinyagihumbi, singikinyagihumbi. Ahoraho, ahoraho iteka. Hallelujah. uhoraho ibihe byose wa mwana wawe uri Imana idashira nk'ibihe by'abantu. Iyi ndirimbo twese turayizi, ndabasaba duhagurukire twese turirimbane hamwe. Rukundo rw'Imana, Mana w'ino y'abana, ntabwo tubishidikanyaho, niko turi.
asifiwe. Niwe mwami wacu. Niwe mwami wacu. Uyu mudamu ari strong. Uyu mudamu ari strong kabisa. Afite amafaranga bazi kumureba yamuhe. Afite amafaranga yamuhe. Oh hallelujah. Mwihute dusoze amasaha yagiye. uhagaze gusa abicaye mu bareke umubaze ngo birashoboka ko usimbuka akubwiye gute hashima
amasegonda 30. Teri namba zirindwi kuvuga ngo hashimwe Yesu watsinze Satani. Hashimwe. Komeza hagarara. Okay. Uva. Mureke duserebure Yesu. Abafite za Bibiliya. Abafite Bibiliya bayizamure. Bible. Evangelist agarara. Ashimwe Yesu. Ruhanga hagarara hirya. Na Keza hagarara ngaha. Ufata udutambaro noneho. Namwe ufata udutambaro. Tugiye gusimbuka twese hamwe. Hashim Ruko Hashima Udasamne Hashima Munyongereho kwijwi gato. Abayumbe bazavuga igitaramo kigiye nko gushira bakavuga ngo niho kigitangira. Kiba gitangiye. Mu kiba gitangiye. Sawa kabisa. Uko niho nanje kigera mu. Ukihagera. Na president ngo niho kihagera. Hashimwe izina rya Yesu niyo niyinyishije neza namanica. Haleluya! Twongera tuzamura ibiganza. Bina kota.